Shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya teng kaw na 2023 ning May shata 15 ya shana na buga shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, dap du 44 hte Myen hpyen gumshem dap, dap nu 33 hpyen hpung ni May shata 14 ya shana hkying 6 PM daram hta Hpakan lam Nam Ya hte Namting mare lapran kaw gasap poi byin ai lam nga ai re. Ya na zawn gasap poi byin ai lam gaw Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen hpung galai hkat na matu Hpakan kaw na yu wa ai kaw ang katut gasap poi byin ai re hte, ya ten Myen hpyen gumshem dap, dap nu 77 ni bai galai nna dap jung shara jahkrat nga sai re hte, gasap poi hta lahkawng maga si hkala hkrum ai lam matut sagawn nga ding yang re. Nam Ya Myen hpyen gumshem dap kawn lai wa sai May shata 11 ya shani hta mung lai wa lai sa mung masha marai masum hpe mara kata rim woi mat nna, dai shana jang bai dat ya rai tim, mung masha ni hpe rim woi mat ai lam, adup zingri ai lam, san jep ai lam ni gaw shata shagu ngu na ding yang byin hkrum nga ai hte, Hpakan ginra shara shagu hta mung shawa ni a matu shimlum lam n nga, hkrit maja let hkawm sa ra ai sha n-ga, May shata 12 ya shana rim woi da ai mung masha marai 50 jan hpe mu, ya ten du hkra dat ya ai lam n nga shi ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng mungdan shanglawt asuya Hkairam magam dap kaw nna woi awn hpaw sharin nga ai Aleng Bum Hkairam hpaji sharin jawng kaw, 2023, 2024 hpaji ladaw a matu jawng ma nnan ni hpe bai hkap la hpang nga sai lam chye lu ai. Hkairam hpaji sharin jawng hta ningpawt ninghpang Hkairam jawng, diploma laimat shagrau ai lahta tsang Hkairam jawng hte Hkairam daksu hpaji ni hpe sharin ya nga ai rai nna, ya aten shawk shawn mai ai gaw ningpawt ninghpang Hkairam jawng hte lahta tsang Hkairam jawng hta shawk shawn mai ai lam Sara Kaba Gareng Brang Seng tsun ai. Ndai shata May shata 31 ya shani jawng du hkra sa ya marin ngu, ya anhte daksu ma sharin taw nga sai. Rai gaw, ndai daksu gaw langai ning kaw na n re ai sha, nang kaw ai diploma ngut ai ni hpe lahkawng ning shalun nna, lahkawng ning lung nna jaw na matu hte re ai. Dai re majaw gaw, ningpawt ninghpang hte lahta tsang diploma ngu na dai lahkawng. Shawk shawn mayu ai jawng ma ni gaw Hkairam hpaji hpe myit lawm nna yawm dik hpaji tsang shi awng da ai, asak 17 ning hte 35 lapran na hkam ja zalet ai, kani nam hpam n chye lang ai ni shawk shawn mai ai lam chye lu ai. Hkairam jawng a 2023, 2024 hpaji ladaw hpe du wa na June praw 1 ya shani hpaw hpang sa na re majaw, Hkairam hpaji hpe myit lawm sharin hkam la mayu ai jawng ma ni lawan ai hku shawk shawn nhtawm, Hkairam jawng nga ai Aleng Bum de May shata htum n hpang hkrat ai sha du zup ra na lam, Hkairam hpaji sharin jawng woi awn komiti kaw na chye lu ai. May shata 14 ya shana du shang wa ai nbung laru a majaw, Jarit Mayan hpyen yen dabang nkau hta dum nta hpaji jawng, tsi jaw gawk ni hten za hkrum ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Nbung laru a majaw grau nna hten za hkrum ai dabang gaw, Shi Yang hpyen yen dabang rai nna, dum nta 40 daram nbung marang a majaw, shakum malawng mat ai lam ni, galup da ai hpri zut gawng mat ai lam ni byin ai re hpe, dabang amu madu salang Awng Di tsun ai. Laika sharin jawng, Mashalet jawng hte dabang tsi jaw gawk ni hta mung, nbung a majaw hpri zut gun mat ai lam ni byin ai rai nna, May shata 15 ya shani hta gaw, hten za mat ai dum nta ni hpe gram lajang ai lam ni hpe galaw nga ai lam chye lu ai. Maga Yang hpyen yen dabang hta mung, nbung laru a majaw dum nta 18, shagawk hkun hte hkum jasan shara hkun hten za mat ai lam nga ai re. Nbung laru a majaw, Jarit Mayan mare kahtawng nkau ni hta mung, hten za ai lam ni nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Hpakan lam mayan hta ndai lam Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jan nna shamu shamawt nga kayin hkawm ai hta, KIA hpyen hpung hte hkrum katut nna gasap poi matut manoi byin wa re nna, hpyen majan hpe hkrit tsang ai majaw dai lam mayan hkan nga ai, Seng Hpra mare, Kap Maw Zup mare, Kumsai mare, Gaw Lu Yang mare, Hkrai Run mare hte Gat Noi mare hkan na mung mare masha ni, ya ten Sabaw Maw mare nawku jawng wang kaw marai 280 jan koi yan nga ai sha n-ga, Nam Ya mare KBC nawku jawng wang hta marai 200 daram koi yan shanu shingbyi nga ai re lam sagawn chye lu ai. Dai lam mayan hta May 14 ya shani mung Myen hpyen gumshem dap ni mawdaw lam pai hkra nam lam dawk shamu shamawt hkawm ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte Kumsai mare hte Hkrai Run mare lapran numdaw masum lang daram gasap poi laja nna byin ai nga nna, Nam Ya Myen hpyen gumshem dap kawn mung, laknak kaba hkrum ai gap shadam ai lam nga ai hpe chye lu ai. Ya ten Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw Hpakan lung wa ai lam a hkra maga nam kata hkan shara jahkrat rawng nga ai majaw, gasat poi naw matut byin wa mai ai hte, Hpakan lung wa yu wa mawdaw ni hpe mung pat hkum da ai lam nga ai re hpe chye lu ai.